Shalom. Horos madihita salukna marsaur mahita di perminggota pukul 11 di bagasan las niroha alani ador sotapuka martang yang nahom mahita di bagasan rohat tabi. Di minggu sadarion rabdoho sadok huria di Portebion tapatu pado perningotan tiki panopaon ni langit doho tanoon ro disa luhut na isina omma padualihon huriat tahaga BP marningot panopaon ni bata amata di langit doho tanoon marhite perningotan on lam tuguma haporsiota tu di bata ama I namanopa langit doho tanoon doho nasa isina naung masay dinggan jaladang marpasohotan pangaramotion na huhut mangalihod dinggan basana tu nasa na mangulu di Portebion di baheni tamasi tutudo tapasaha puji-pujian dohot hamulation ni rohatta nang todita tu debata di saddo HKBP laos tabahe do minggu 22 September 2024 on gabi minggu ekologi laho pengoton hita di pajuon di ulaun dohot ditanggung jawab ta songon halat na porseha laho pauliulihon hasadaun ni nasa natinopa dada holan sihatan sabing yang go ekologi I di huriat HGBP alai konteksta do ekologi I laho marhuria marteologi marhadaulaton huhut mangolu jala dada holan inganan hanguluata yang go Portebion alai bagas ni debatadoi inganan persebota tu debata manangihon hatana jala makahuluhon holong ni rohana alani tapuji madebata marhite narak maredde hita sia buku ede nomor 560 ayat 1 ayat 3. Molo
marhite-hite gorni debata ama, dohok gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok gorni todi perbadia, na tumapalangi dohok tanoon. Amen. Pinuji madebatasi to palangi dohok tanoon, tangan na do na jumadihon nasana tinoppa, hati urod dialiton ibana hira ulos, ibana pahebakon akalangit songon ribe-ribe, ibana manggulang-gulangi di aka aik dilukna pargijang, huretana do di bahen aka obuni, mardala-dala do ibana di atas habong ni alugo, nunga di pauja ibana tano otu aka ujahanai, asa unang lalo-lalo sa liling-liling na, halomohon Jehovah, jadi lehonon na matuho na pinangido ni roham, pasahak madalam mutu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung, masay dinggado di topaho langit doho tano doho nasa isina, jaladang adong hea di tadikon ho ulaw ni tanganmu, pinuji magwarmu saling liling na, alabalga ni holongmu marhite Kristus, anak mino nga dibahen ho padan na saluhut na tinopami, jaladang hea di oseho padan na binahen mi, go dengan dibasam do langit doho tano, on aliamang mulak ratado asini roham, jaladang marpahap sohotan dengan nibasam, rap dohot nasa natinopam, hupuji hami maho ale dibata ama, anak dohot to di perbadia, rap dohot saluhut na aka na persea di portibion, hupes tahon hami matiki panopommu, di langit tano dohot nasa isina, di sadok HKBP sadarion, hubayan hami ma minggu ekologi, manang minggu hasadaon ni nasa natinopa, pauba maadung doho anggut nami gabi puji-pujian tuho, ale amang pahisar matano naung tinopami, naung sega ala hagijangon ni roha, dohot hamukuson ni jolmai, marhite pakokopmu ni Tuhan Yesus Kristus anakmi dihau pinarsilangi, say bahen mahami saluhutna gabi jolma natinopa, nai baru marhite-hite to di perbadia. Amen. Redimita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu sedarion, ima nani enet sian konvensi HKBP tahun 1126, bidu 5 taringot tu lingkungan hidup songonoma disi. Taha porsiai jala taha tidak kodo di topa debata do jolma nang inganan parmianan doho inganan pangulaon na di Portibion. Ibana do napuna sude na mangalehon hanguluan tu sude na tinopanay. Inganan pangulaon ni jolma ima darat laut do hajak kajang.
Dilehot debata do huaso tujol mai, laho paulihon portibion, di bagasan tanggung jawab nagok. Ulau ni Yesus Kristus do palua hojol mai, nasa natinopai songon i portibio sadiri. Marhiteon tahatidak do tanggung jawab ni jolma penguluhon manang melestarihon. Sude natinoppa ni debata, asabui iba na mangula, hipas doho marsonang manang sejahtera, taalo do akka usaho na manigay lingkungan, marhite na manutung doho na manaba hau ditobak manang harangan. Taalo do akka usaho na mga litohi aik dohot awang-awang ng aik panirisan manang limbah na marisi rasun sian akka pabrik marhite so mga turehon halalau ni ay panirisani pola tahe manigay ay sinumon. Suang songoni taalo do akka pencemaran udara na manigay parhosan ni jolma. Ido sahatna atong rak mangidugogo mahita lahu mangulahon patitnay. Ale tuan debata say pargugoy maham mangulahon na hobarto patitmi. Amen. Mari dimaita. Tatopoti madosata dia dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami sitopa saluhut, nunga dinggad di topahota noon nang sude pangisina. Alai husege hamidoi, ala hagijangon ni roha dohot hamok kuson nami. Asi maroham dihami ale Tuhan, saise sama nami. Ale Tuhan debata dipilit hodo hami lau pauliuliho tano natinopamon alai hurajumi hami dang hibul rohanami laho mangaradoti hasadaw ni nasa natinopami nahurang do parsitutuan nami maradopon akka natinopam na asing holan nariko ditu diri nami sabingdo hupar hamaol hami jaladang huingot hami na marsigat tungtu hasadaw ni nasa natinopami ido na panguluhon nami di tanoon.
Ale Tuhan debata, huparhatopot hami do, na jot hupasobu hami akan na humaliak kami, dohok bagas joromipe, dang ias, huparhatopot hami do, na masay losok rohanami, manuan pagodang godakon hau, ubahen nalam mohop jala, mahirtang portibion. Ale Tuhan debata, disuruh hodo hami marbarita nauli, nasia Tuhan Yesus Kristus tunasa natinoppa, alai jo huarsai hami akan natinopami, marhite nahusigai hami, jala husiapon hami, tobak, laut, dohot langit, inganan ni nasa natinopami. Amin. Tabigema baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Songono dohatan ni Tuhan Jehovah. Roma hamutuahu asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap. Botar do bahenokku songon itak. Nang pirara songon abi asubba. Gabe songon hapas demuse. Hasangapom madi debata na digijang. Amen. Mari demaita. Hatani debata nagabe turpu epistel di minggu tasadarion iman natar surat di Yohanes bidutulu mamuka ayat 10 tolu sahatu ayat 10 lalu tajahama margati soring dang adong namanai tu banuang gijang ia sonaung tuat i sian banuang gijang ima anak nijol mai na di banuang gijang ihian. Ai songono doholong ni rohani debata tu portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hanguluan nasa liling-liling na di ibana.
dang siuhumon na porsia di ibana, alay anggo na soporsiay, nunga hona uhum, ala soporsia ibana di gor ni anak na sasada ni debata. Ido sahak na, martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amen. Mari demeta. Rohku sai hawasana surena sian debata dengan bahasana sai tata pauma isude nakor langdoho tapahape naulida rupana naulida rupana. Sudena di baliani dopas sanapon goardi tuhata debatata emedadi hamai nanghau sudena ratai dipuji do tuhata dipuji do tuhata. Sedarion rak mamestahon tiki panopon dohita, dohok sudi akan porsia dilihat portibion, jala disadok HKBP, tapatu pado sedarion minggu ekologi marhite pesta, tiki panopaon dohot minggu ekologion, naeng tarataratai muse haporseota, paboa natinopa ni debatado langit dohot tanoon, na tatadda marhite Yesus Kristus. Marhite pesta tiki panopaod doho minggu ekologion, disosoi dohita laho makanguluhon hayason, mangorui doho pasidikon nasa ropak-ropak, mamarangehon ngulu na dinggan, maradopon na humalyangta, mamarhamaol nasa natinopa, marpangotik jala jamot, tuaek, listrik doho BBM, jala sigop maradopon akatadata ni hasesani natinoppa ni debata di sadok portibion. Uhu martoruk ni roha di bagasan hadaulaton, doho makatidakot honotta akka naong tinobus marhite-hite, hamamate doho haheheon ni Jesus, jala marhite todina dibahen hita gabi anak haholongan ni debata. Atong tahatidak ko mga porsyatay, songon na hinitak kon ni dongata sa porsyado di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama perkukun na suatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na ditubon ni si Maria, na gabi-gabi asiaton di perbadia, adorang sohabuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit, di panguhuman silatus, na may tatarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuwa tubanu torudong di tanong, na mula mangul di ari patuluhon, na manay tu surgo, lauhundu tu siyamun ni debata Jehovah, amanay pargogo na suatu dosani,
Disimay ba na pa'y mamula sugot tanoon, manguhumi halat na manguludohot na mate. Au porsia diton di perbadia, jala adong sadahuria na badia, huriha to panila Kristen akan na badia, doho dia sesani dosa, doho dia tahi namando, mula mangulu sugot daging ni halat nong mate, doho dia ngoluan na surasuda. Amin. Kor amahuria. Tatangi homma diting namasa di huriata.
Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 22 September 2024. Naparjulu, goar dohot topik minggu, goar ni minggu tasadarion, minggu pa 10 walu dong Trinitatis. Topik minggu, habal gaun ni Jehovah di bagasan sude na tinopana. Paduahon ibadah minggu ekologi. Sadarion minggu 22 September 2024, ima minggu ekologi, tema makirim huhut mangula rapon nasa natinopa. Acara ibadah minggu sian kantor pusat HKBP. Patuluhon, Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia. Rabu 25 September 2024, Seksi Perempuan Dohot Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo bekerja sama dengan YPKI Menang Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia mulai jam 10.00 WIB bertempat di ruang utama gereja akan melaksanakan yang pertama sosialisasi deteksi dini penyakit kanker dan tumor secara gratis tanpa biaya apapun. Kedua, memberikan dana bantuan pada penderita kanker yang tidak mampu. Ketiga, cara hemat pencegahan dan pengobatan kanker. Fasilitas yang diberikan YPKI memberikan voucher pemeriksaan lab dan pap smear gratis dari Prodia dan Kimia Farma. Cek gula darah gratis khusus untuk bulan Agustus sampai dengan September bagi jemaat yang turut dalam pemeriksaan tersebut supaya mendaftar dengan melampirkan fotokopi KTP dan kartu BPJS. Paupaton Pertangyangan Sektor Minggu Paupat September 2024. Kamis 26 September 2024, Batu Paun ni Huriata do Pertangyangan Sektor di Naparjulu Sektor Halim. Nama jabui pertangyangan ini keluarga TP Naibaho Inang M Boru Purba Jalan Kusairi nomor 11 Halim mulai jam 19.30 WIB. Sektor Perumpung Barat. Nama jabui pertangyangan ini keluarga Nyonya Sitio M Boru Hutajulu Jalan Swadaya 3 nomor 9 RT 11 RW 06 mulai jam 10 sia 30 WIB. Sektor Perumpung Timur. Nama jabui pertanyaan ini keluarga Rudi W. Panjaitan Inang Boru Siahan Jalan Perumpung Tengah RT 0305 nomor 10 Sada mulai jam 10 sia 30 WIB. Jumat 27 September 2024, Patu Paun ni Huriata do Pertangyangan di Sektor Cibubur. Nama jabui pertangyangan ini keluarga RH Gultom Inang MST Boru Manulang. Tema, tidak ada kata terlambat untuk pertolongan dari Tuhan. Alamat Perum Taman Laguna Blok L1 nomor 18 Jalan Transyogi Alternatif Cibubur mulai jam 10 sia 30 WIB. Palimahon, Pertangyangan Bulanan Paduan Suara HKBP Sutoyo. Jumat 27 September 2024, Pertangyangan Bulanan Neng Patu Paun ni Naparjulu Paduan Suara Kasih Choir HKBP Sutoyo. Mulai jam 10 sia 30 WIB, maringanan di gedung utama gereja. Paduahon Paduan Suara Grace HKBP Sutoyo mulai jam 20 WIB, maringanan di lantai 2 Serbaguna. Paunopon Pertangyangan Bulanan NHKBP Sutoyo. Sabtu 28 September 2024, NHKBP Sutoyo Patupahon Pertangyangan Bulanan mulai jam 10 sia 30 WIB, maringanan di lantai 2 Serbaguna, disosoi tu NHKBP Asaro tu Pertangyangani. Papituhon, kebaktian dan pembekalan seksi musik. Sabtu 28 September 2024 akan dilaksanakan kebaktian dan pembekalan seksi musik Song Leader HKBP Sutoyo
bertempat di lantai 2 mulai jam 10.00 WIB. Dihimbau kepada para pemusik dan song leader HKBP Sutoyo supaya hadir kebaktian tersebut. Dihimbau kepada NHKBP supaya hadir dalam acara tersebut. Pawaluhon mangebati huria. Minggu 20 September 2024, Borhaddo mangebati huria, naparjolo HKBP Sentul City Resort Cinere, Distrik 20 Walu, Deboskap. Paduan suara Paropuan HKBP Sutoyo, huhut mendohoti permingguan di ibadah jam 10 WIB, laus patu begehon edde puji-pujian marhitekur. Torop ni namangaibati huriai 30 halak. Paduahon HKBP Cisalak Resort Ciluar, Distrik 20 Walu, Deboskap. Paduan suara kasih choir HKBP Sutoyo, huhut mendohoti permingguan di jam sia 30, laus patu begehon edde puji-pujian marhitekur, torop ni namangibati huriai 35 halak. Pasiahon peleon tu joloni langgatan. Minggu 20 September 2024, disude ibadah papungu peliat tu joloni langgatan dohita, marhite amplop haporluan tu diakonia sosial huria HKBP Sutoyo. Lasma rohata pasahatot peliani. Lau pasikopot tiktingon, boima tajahadi tikting cetak dohot barcode naung disediahon huria. Songonima sahat ni tikting di mingguta sadarion. Kor Paropuan.
Tapara di marohat tapasahat tu piliata laos di somma mari di mahita buku di nomor 720 sada ayat sada do udukna. Sai halas wala di dopa di Tuhan Dewata segala utama radi parlangitani radi parlangitani. Marsinya dan bulan bintang namatani arife aku nabur dan ipatu bahasude ipatu bahasude. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas mama nami na nami.
Amanginang lasrohata di Minggu Ekologi di Nadipatupa di HKBP sadarion paingotok kita asa mancamoton melestarikan sude aka pinopani debata alania manginang tabuka ma bibilta sian pesalmen bidu 104 ayat sada 1 ayat tolu tabba 10 tolu 1 ayat 24 hujahama dihita sudi edde puji-pujian di debata sitopa saluhut puji majahoba ale todiku nabolon situtu doho ale jahoba debataku marpahean hasangapod dohod hamuliaon doho hatiuron dialiton ibana hira ulos ibana pahebakon akalangit songon ribe-ribe ibana manggulang-gulangi di aka aek bilut na pargijang huretana do dibahen aka obuni mardala-dalan do ibana di atas habong ni alogo ayat 10 tolu ibana pasobur aka dolok sian aka bilut na pargijangi sian parbue ni aka jadi-jadian mudo butong tanoon ibana patubuhon duhut-duhut di pinahan dot ikau rata bahen parulian ni jolma lau parwarhon roti sian tanoon rodi anggur na palas roha ni jolma nagalei asa marmiak bohina lobi sian nahona miak dot roti na manukol roha ni jolma nagalei butongom ma akahau ni Jahoba akahau ares ni Libanon akana sinuan nai disima marasari akapidong siboru tasik ina marjabuhon hau tusam akabedudo napuna dolok akana tiboi haporusan ni aka atuasu do aka dolok batu ibana mambahen bulan pajujuran tiki di boto mata niari do hasudutan na hodo mambahen haholomon jadi tubuh maborngin disima gumamang saluhut binatang harangan singa nabajar akan napatugaor mangido si soroan na jala mangalului sian debata si panganon nasida bisar mata niari mangsurut mana sida lau mangopang tu bagasan liang nasida ruar majolma itu mopot ulon na pinahutan na rasi-rasa bot ari tung nalan situtu do aka jadi-jadianmu ale Jahoba saluhut nai di pauliho maritehite hapis taran tunggok jadi-jadian mudo tanoon songoni mah sahatna amanginang ra sude hita mangapil sada musa sada ayat sada kan molo tiki te kaau manang tiki horong na met ya kelas 0 ya rata-rata ido apalagi molo adong pahoppu akamanami nanami teropung neido parjolo marpidio ho tujolo mamereng pahoppu nai mandok dimula ni mulana ditoppa debatama langit dohot tanoon itu satu kredo pengakuan bahwa sude na adong na di tanoon sadadona manoppa ima debata alani dia mua manami inanami molo setuju do hita jala tahap ikut tahap porsiai doi jala debata do na manoppa sudi alani ipaingot molo tado nakin debata do na manoppa layaklah dia disembah dang ngadong be aka debatana asing tano laut do sude isina jadi molo tadok layaklah dia disembah artinya manginang sude na ditopanai
molo tajahan no namanginang da. Ayat sada, molo di kelompok sada, tong molo sekolah minggu. Didok, pada mulanya belum ada terang. Baru kan, Roma, dan Allah berfirman, jadilah terang. Roma nak sekolah minggu di Baima, terang songoni. Gelap do, semua gelap dan Tuhan menciptakannya. Dan hari pertama satu hari paonopon termasuk Jolma, sudah denggan. Mula di bahasa Indonesia jokon amat baik. Semuanya amat baik. Alai Roma Jolmai amanginang. Adong mak keinginan Adam dan Hawa ingin serupa dengan Allah, kemudian terjadilah pengerusakan alam. Molo taberengan non di kejadian Manang Sada Musa 2, kejadian Sada Musa 2 ayat 10. Adong do tugas di bain debata tu jolmai. Kuasai dan peliharalah bumi. Alena terjadi adalah bukan hanya menguasai dan memelihara, tambah masada kerakusan. Sehingga molo tabere ngamanginang, molo tiki persiapon hugumuli jami tahun namanginang. Bere kamu maju di bulan Januari tahun non. Di ngotamu doa ada namasa. Banjir kan? Tapi kamu saya na banjir di Bonapaso giti. Nagodang modding akatondong takan. Topu aik na sumari kan? Topu sian gunung iro. Sudah na dibuan aiki batu dohot. Hau. Sahak ma adong ma tabereng sikola sudah gabe rata dengan tanah. Bukan hanya itu. Hari ini Tuhan ingatkan lagi, semua aku ciptakan sangat amat baik, tapi yang terjadi adalah manusia tidak lagi taat kepada firman Tuhan, tidak lagi bertanggung jawab seperti di awal diberikan tugas mandat. Kuasai dan peliharalah bumi. Amanginang, tabereng mamuse, selayaknya lah manginang. Holan tu debata do hita martangiang. Selayaknya. Alai berek kamu mamuse. Adong do masa do pesonari. Molo adong na masa di keluarga, na masa di Portibio, manang na masa di Luati. Gabe aiki do si sobaon. Gabe gunung ido si sobaon. Hauda balgaido si sobaon. HP nak kita dok do. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Sudi. Gabe upir do hita tu natinopai. Dang na tu ise nama nopai. Idotong. Ya dohami merdalan di sada luat. Alai ala songo na seram. Hauna kan diperkirakan udah ada 10 tahunan ya. 15 tahun. Jala hubere kami madisi godang sesajen ya. Sata bidapung. Lewat kami bidapung. Ninam kan. Tadi ko maju di sobah. Atik ne marsigaret ala kondison. Doakan na asing. Padahal Tuhan katakan adalah makin pelihara, kuasai, pelihara. Baik yang dituruni tano, tadi nakin dilakukan darat, laut, dan udara. Berikut namanginang, di jotur pokokmu setu hita. Bagaimana yang memelihara bumi? Sebaliknya manusia itu memelihara bumi dengan melestarikannya. Contoh mangina aku pikir sudah do hitama boton. Alai mangulahun na maul.
Tadok, mungkin di SDP ngata persiajari menanam pohon. Itu kan? Ale Roma kadang aku inang gak ada halaman kami. Ale tabereng masonari begitu canggih. Digijang ni jauh ni halap pe boy merhau masonari kan. Mari kita belajar dengan Cina ya. Natari marsiajar doa adong bagaimana menanam sayur dengan pohon dengan inganan bertindi-tindi. Bisa ada nasaon boy gabe 5. Bere kamu non di TikTok. Tu oramu mak suak kamu masongoni. Nampe holan tageleng terasta boy do hita menanam sayur. Banyak sekarang begitu canggih nang, amang. Ada yang berusaha untuk menanam, alai adong do berusaha untuk menabak, ido dah so konsisten. Adong ngadingga menuan, alai adong do halak narakus nakin. Nggak ditaba ibana, dan disuan ibana muse, maunya enaknya saja. Kemudian namang inang terumo widia kadong aku ina. Kita mulai dari diri kita sendiri. Melestarikan alam. Contoh deh nang dah. Mula dong sebut merek majawate. Dan namang promosihon. Hati, boy doa manginang sebut merek. Bisa ya. Tupperware munai. Moli torhamui unang oleh na dipajang. Pak ini botol minumanmu ya Pak bawa air putih. Sekolah minggu, pahopu. Pung, ini ya bikin. Asa una kola manuhor botol minuman, air mineral yang berikutnya. Boy do manuhori. Ale molo tiap hari, payah kok kamu mamanginang. Ale na jojo hubereng, gabe pajangan. Apa sih harga ya teh? Padahal usaha itu bagus ya. Atau merek yang lain lah ya mang ya nangnya. Pakai, bawa itu. Mari kita ubah style kita manginang, bawa aja botol minuman. Kalau kita mau jalan-jalan, kalau kita mau keluar kota di mobil itu bikin saja. Kita mulai dari hal yang kecil. Molo naki martangi yang dohita manginang, tadok. Bahkan di gereja ope hurang dohaya sota. Toho doi manangdang. Memang kurang manginang. Apalagi mulai dong pesta di lantai 4. Padahal nggak dibayar di si kantong na hitami kan? Tong do akan asing. Mari ya manginang. Kita mulai. Molo tadok ngadinggan di top pada bata. Ikon ulaoku doon. Ikon nunu do memeliharaon. Asa adong tupino parhu marsugot haduan. Berek kamu amanginang. Molo mulak kamu tuh huta. Adong do dison parlilitan. Adong. Perpangaribuan. Parsamosir. Parsi tau silalahi. Isi muse. Parsi dikalang. Hadir. Parsi borong-borong. Alin itu bagasan nih. Aw ya ada penelitian tuh sih. Perbalige. Partarutung. Berek kamu. Sonari molo mulak kamu. Badiko kamu tiki gelek kamu amanginang. Di pagodang-godang di sana. Berubah do cuacai. Berubah kan? Lamohop. Mula kita lamohop. Molo na jul na hubereng tiki gelek ngau di bonomakku do bapakku tu pangaribuan. Tak perlu kulkas. Tak ada kipas sisi. Muse, tak ada di si daun kulkas. Opuku na jolo holan tolu opak tingkat do inganan jabe na do akan na asing. Ibat getung ko masongoni. Tahan. Bahkan mungkin bala baru do piau di Jakarta on. Hamu nama boto, mula ado 30 tahun. 40 tahun namang dah.
Badiko kamu tiki 30 tahun o 40 tahun na salpu do sonari. Berubah cuaca manginang. Bahkan bere kamu mak. Satoki kita nggak batuk be kan. Karena apa manginang? Memang molo sudah do ita mandok apa mareta do tusi. Perusahaan odo tusi. Odo tusi. Tidak. Didok nakin tujol mai dilihat debata pelihara dan kuasailah bumi. Semua na ditopanai nakin sude na ditopanai sangat teratur manginang. Sama malo dia di akajol ma di Portibio berek kamu dan ada kia boy ma besongoni. Dengan na matahari terbit tepat pada waktunya. Itu kan? Bulan muncul tepat pada waktunya. Udah pero songoni. Malo pejol mama bain udan buatan. Dia do tabo udan dibuatan do manang udan alami. Alami. Baru kemudian amanginang berek kamu didok nakin dison. Aka pahanani pe teratur do sude. Ale bere kamu masonari karena kerakusan manusia, karena keinginan manusia, karena manusia juga sudah mempertuankan ilmu pengetahuannya. Makanya manginang gudang mana masa sonari. Setabi amang dah denang jolma de ibana ale pardo pakonna dang jolma. Gudang mak ini akan bentuk alien begini macam. Makanya HKBP sampai sekarang tidak menyetujui adanya cloning. Gudang mamuse sonari, saya nggak tahu kalau ada di sini ahli pertanian ya, benar nggak ditanam pisang berbuah durian? Aduh, masa songonnya mang? Pengolah adung ahli pertanian ajari Hamidah Mangda. Songon di apa itu, siapa tahu ada ya kita belum tahu ya rekayasa. Ada lu udah bingung iba ditanam pisang, tubuh cabe. Ai dia do nama saon. Jadi satokin nai Roma hala husuan na burju naro ikon nadinggan do. Firman Tuhan tidak pernah berubah. Apa yang kau tanam itu yang kau tuai. Dak kia ditanam anggur marparbue. Aduh nasomi. Asom na masomi. Mau bilimpingi ya mang inang. Gak pernah itu amang inang. Firman Tuhan itu sangat teratur hari pertama sampai hari ke-6. Semua teratur. Alanya manginang. Di Jotrupuko musa itu hita hargai ma manginang Portibion. Setabi damang akahama nami na marisap. Berarti dakudok ko nama ngorayaw daong. Boy do marisap. Aka ina molaw non namang almolaw non inang padi taon aka mau do torsi tebak ini naman non daong dah. Boy do marisap. Aka ama jo mangalusi. Boy damang marisap. Gimana mang? Gimana pandangan? Boy do marisap? Kenapa ragu amang inang? Kalau itu baik padamu, lakukan. Tetapi kalau itu tidak baik padamu, jauhkan. Ido hatani debata. Jadi boy do marisap mamang? Ya dipertimbangkan ya Mang ya. Tapi semuanya ciptaan Tuhan itu adalah amat baik. Tapi kalau ada yang sudah melebihi, yang tidak membangun diri sendiri, silakan itu dijauhkan. Tapi yang terjadi Amang Inang, Heado, saya kan mengapakan di video ya, ada saya. 3 bulan saya kurang lebih di sini Amang Inang. Puntung rokok. Setabi
dijoloni alamat tahun. Alangkah indahnya molope na ikoni kan diletakkan di tempatnya. Kan begitu. Ibu-ibu juga molo adong bungkus nilapet. Ya kan? Alangkah indahnya letakkan di tong sampah. Kalaupun kita minum mineral, nang tadi kok kamu disui-sui ini bangkutai. Buat kamu mulak, adong dorisi. Gak usah kita berpikir yang besar dulu inang. Kita mulai dari rumah tangga kita. Kita mulai dari gereja kita. Kita mulai di mana kita bekerja. Makanya aku selalu hudok tua kadang aku perempuan. Paias roham. Paias jabung. Baru paias halamanmu. Itu tugasnya kaina doi. Iko parjolo do paias roha. Molo nga ias roha di paias jabuna. Baru halamanna. Kita mulai. Aka ama. Kita mulai dari yang kecil. Molo tado nakin sudena di nopa debata. Semua adalah dengan baik dan kebesaran Allah dalam seluruh ciptaannya. Kita melihat begitu ajaibnya. Maria manginang. Apalagi yang manginang. Setelah molo ni kokubay jo masukan. Molo marpesta mahita. Olo dang seimbang pakaian tai dohot attitude. Pakaian mewah tetapi attitude-nya jelek. Berserakan masongoni, berserakan masongoni. Hape molo tabi ereng tetanggata dang songoni kan. Ale molo hita tu pesta ni tetanggata. Udah kita songoni rapi. Kenapa kita tidak bisa dengan budaya kita? Sipata, kalau kita katakan aku mau melestarikan alam, aku menghargai ciptaan Tuhan. Bolong masih panganoni. Hiau merpesta di sada gedung di son. Sampai hupidiohon. Berapa kertas yang terbakar. Dan kemudian berapa kilo lah nasi ini yang terbuang, yang tidak dimakan. Baru bereng mamuse, damang dade nang. Berapa kantong plastik nama ahado tahe bika-bika apa ya tempat jagel-jageli, naik kombolong. Mari, kalaupun saya menganjurkan nama nginang, tada hita mensyukuri apa yang Tuhan sudah berikan kepada kita, tidak apa-apa. Plastik ganti dengan kertas. Mula adong be aka boru marpesta, aka hula-hula tei, hula-hula muna, usulhon. Gelas itu jangan yang plastik, kertas. Karena kertas lebih mudah untuk dibusukkan daripada plastik. Molope adong amanginang di hitaon, adong alamat ta suak kamu. Pinomat rambutan. Murah do manuan rambutan kan? Mangga. Ada tahe na geleng-gelengi, kelengkeng do tahe tu do kelengkeng di son. Nah, dak usah dulu durian kan agak tibo kan. Apel pe unang jo. Na muda tubuh matong. Suak kamu dari nang dah. Jelok damang. Suak kamu mak. Bahkan bunga-bunga baik kamu. Boleh dang boi bunga riasi suak kamu. Ya kan? Itu juga menyumbang. Daripada begitu saja. Tidak ada yang sama sekali. Mula mengalului jabuni ruas. Oke kudok kuda manginang. Ado hedo mengalului jabuni ruas. Dan dapat tu sedat huria. Bu gimana ini bu? Gampang saja mencari itu. Kalau nggak ketemu kau cari aja situ kalau ada rias. Oh iya enangnya. Kalau nggak ada rias cari bangun-bangun. Kalau nggak ada bangun-bangun serik. Itu ciri-ciri orang Batak itu niku. Mau di kota dia, mau di luar negeri dia itu pasti dicarinya itu, ditanamnya. Karena apa? Itu kebutuhan. Terus kalau nggak ada itu rimbang. Di kota, di desa tuh rimbang. Karena itu juga makanan sehat itu. Kalau ngati alak Batak besongoni bagak do tuh si malolong.
Ayo kan? Suan amanginang. Alani amanginang orang yang mau memelihara di donakin bersyukurlah. Bersyukurlah kita menginang bui tadi ingana tahun Indonesia Raya ini yang kaya dengan alamnya, yang kaya dengan lautnya, yang kaya juga dengan daratannya, yang kaya dengan musimannya. Kita kaya mang matahari, kita kaya dengan curah hujan. Mungkin ala amang ngajok-jok tu luar negeri berek kamu bawa perbandingan nih, gitu kan? Apa itu suan isu tubuh do? Apalagi mau loka di suak kamu pe bangun-bangun pe di Jakarta ku bereng tubuh do. Kan? Kita kaya. Karenanya bersyukurlah. Jangan dijelek-jelekkan bangsa Indonesia. Ini adalah anugerah Tuhan yang luar biasa bagi kita. Alanya menginang sebagai jemaat HKBP. Mari banggalah memiliki Tuhan yang menciptakan semuanya. Jangan beralih kepada Allah lain. Katakanlah bumi, laut dan segala isinya adalah ciptaan Tuhan dan layaklah Dia kusembah. Oh nangamainang dah gabe hawi aeki gunungi doakan na asing gabe si sopaon alai lopit tangamu manginang tu de batama nama noppa langit laut dohot tano termasuk nama nopahita nama nopau pe debata nama nopahamu pe amanginang debata alani di minggu ekologion tadokma di habalgaon ni Jehovah di bagasan sudena tinopana saya bersyukur mandok moliate amin. Bodoh kita mandok moliate nang anon satokin dung martiki martangiang dok kamu ma di bagasa rohamuna mauliate aliamang dilako tuhami negara Indonesia nakaya di sudena mamora do hita halanya manginang margogo mahita mangulah hosta amen martangiang mahita mauliate aliamang di paingoto do hami amang asa jamota mi Tuhan majaga sude akan tinopami si pataboy do hami lilu Tuhan si patalupa do hami Tuhan majagai boy do alani keinginan daging nami Tuhan boy do sepele hami aliamang molo ngarona masay huingot tami maho na manok palangit do tanoon. Ala ni Tuhan mangilik-ilik na po somon. Ati ngagodang hasalan ni hami akajolmaw di Portibion. Asi roham aliamang sesama dosa nami. Mulak kami sian bagas joromon. Hulau kami mayaliamang menjaga kesehatan udara, menjaga kesehatan tanah, menjaga kesehatan air. Alania liamang humulai hamima siantongani bagas nami be asiroham. Tuhan ditikion mangilik-ilik na posomon. Pasu-pasu mama nami ina nami na poso bulung remaja na berulang tahun di bagasan minggon. Lema umur nagajang mardongan hahi pason. Ngolu na sida gabi habaron pasu-pasu. Suasongoni yamang na berulang tahun pernikahan. Asi maroham. Akama nami ina nami. Penggeng saurmatua ma nasida. Tuhan ditikion martangya kami. Tusude ruasmu nang pasahaton pelian bulanan. Mingguan, bulanan, perpuluhan. Diakoni sosial doa kana asing. Puji-pujian Tuho. Pasat kami mai sude Tuhan. Holan di bagasan kuarmu na badiay. Asa boy dipake huriam marbarita na huli. Jalat tabay mapasu-pasum di tonga-tonga ni aka anak do boru ni huriam nang pasahaton hamulation na.
Tuhan ditikion hutangnya ko kami sude akka na adong di pikiran nami be. Baik taringo tianakon parsikolaan, parkarejoan, doa kana asing na so terpajojor na posomon aliamang. Asiro ham di tonga-tonga di bilubon. Asiro ham tangihom matangi yang amanami inanami. Sude akka pergumulan nasida Tuhan. Naboy si pata maban nasida maheu Tuhan. Baik di partodion nang songoni di pardagingon. Asi maroham. Di bagasan Yesus Kristus hutangnya ko kami do bangso do negara namion. Mauliate aliamang. Di lekodo tuhami negara Indonesia rayaon. Nakaya akan keberaneka-ragaman suku budaya agama do akan na asing. Tarlumobi Tuhan tano laut do aka isina. Mamora do hami aliamang. Alani Tuhan mengelek-elek kami jagai ma bangso doh negara. Padau ma Tuhan sian parmaran. Padau Tuhan sian niat-niat ni akajol ma na mencoba merusak negara namion. Asi maroham. Di bagasan Yesus Kristus nungahu pangido hami tangyangon. Asi maroham. Amen. Abang inang sian ias ni rohata marpeliam mahita tapasa mapeliata tutuhata marede mahita 774. Adoro
Masay holong do rohani de bata tu portibion, na tinopanay marite hatana. Dang lomoro hana sega jala siap portibion, ala pangalaho ni jolma manusia. Dilehon do anak na nasasadai mate di hau pinarsilang, lau padamehon saluhut dosata. Jala hehe ibana sian akan namate, asa dapotan ngulu na baru hita. Dang marnaloja ibana pai baruhon portibion, nati nopa jalania sian nai marhite toddina. Natarjou do hamu dohon au, gabe parbarita nauli tunasa nati nopa. Bahem masandok hadaulaton, ulaon dohot ngolum gabe pasu-pasu tu portibion. Parbadiai magowarna marite holong ni roha, dohot hasat yomu tunasa natinopa. Tatangnya koma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan. Do nasa uli basa na moliutus. Hu pasat hami masyan na nilehom mi tu hami. Pelian nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di jolong. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asaw perhaksiak kami pelianon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami maritehite toddim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Maritehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di banua gijang
sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajamu, sai saut malomoniro ham di banua tongaon songona di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangolua siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan mardosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangagung. Sadame calohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Selamat hari Minggu ma dihamu amanami inanami na poso bulung. Asima rohani tuhata sehat maita di bagasa mingguon. Molope tungadong namar sait malum maaka namar sait ati amangda denang. Mulak mahamu di bagasa dame. Pajupang mahita mo saya hari Minggu. Horas ma.